No, aga põhimõtteliselt ei ole ühtegi üllatust tal koosseisus. Ja mäng läks käima. Ja läksime ja kui veel midagi rääkida. Ikkagi võib öelda, et kindel tuua nüüd juba Paide käsi. Oi! No see oleks olnud ikka väga õnnelik selline. No ütleme Rico Sette, et Ojamaa tegi väga hea pressingu siin ja Levadia mängijad siis vastu teda lüües see pall põrkas täpselt üle Valneri pea, et ootame siit kordust kohe, et seda on nauditav oli laivis vaadata ja ma arvan ka samamoodi siit kordusest, kui see tuleks. Just see pall latti läks tegi kuidagi asja. No ikkagi on näha, et see seda samat läheb vaatama. Seda samat momenti nagu vaadati, aga no vaatame, mida ta siis vaatab, et see on päris huvitav. Nii. Ja siin Mavretitsil on pall käes ja juba läheb 11 meetri punkti poole. Karl Koppel on siis jah, on juba varri ees nii. See oleks muidugi päris huvitav, et mida me siis ei näinud selles olukorras ja mida varri ruum. Olukord läheks edasi, aga... Meil oleks palju vähem huvitav, keegi ei mäletaks kedam seda. No ma ei tea, see on ikkagi päris raskele, no ikkagi penalt tundub ole. Üha müristus, aga no nii on, noh. Kohtanik näitab muidugi siit käed ülemist osa, aga noh. Paraan on, ma saan aru ka, et on nõutu. Paraan on veel käed liiga kõrgel üleval, et natukene võibolla ebaloomulikus asendis, aga samas kui ma lähen ülesse, hüppan ülesse, ma võtan ju need käed kaasa. No nii. Nii. Väike paus ja kindlalt. Väga, väga, väga kindlalt. Mavretitš ära lööb 1-0 ja... Nii, ja Sarsu võtab ise palli kiiresti väravast välja, viskab keskele ja kuidagi, noh, ütleme, et on näha, et see kehakeel Paide mängijatel on ikkagi väga nõutu, et isegi ei suudeta midagi gestikuleerida. Et paras šok see on, et midagi teha ei ole, et sellisest olukorrast kohtunikud nägid ja andsid siin käe ja penalt sellest olukorrast tuli. Nii, ja lähme edasi. See annab vaid mürtsi juurde, see annab igal juhul. See annab mürtsi juurde, aga noh, ma nüüd natuke jaugan. Annab Mavretitš nurga löögi. Felipe Felicio pikendada ei saa, aga jätab palli Levadiale uuesti taha posti. Ainsalu! Ei läinud, tema on trahvi ala joone peal. Opa! Ja mis see? Ei. Ei saanud aru, seal oli mingi vile veel. Oli, mina kuulsin ka mingit vile. Aga see tuli siis mujal. Sellepärast... Sest Sarsul oli ka käsi püsti ja mul kuidagi jäid kõik nagu seisma selles momentis, aga ju see oli meil kõrvu kostem mingi muu vile ja siin on ka näha nüüd Paide pinki, kuidas selle olukorraga, kuidas saab nii, aga noh, maast sealt ette posti niimoodi ja mitte keegi seal nagu, no vaatame, see on parem pilt, et ei saadud mitte keegi, aga sai siin kas siis... Pomba oli varbaga vahel. Varbaga ikkagi vahel, jah. Aga mina kuulsin ka mingit vilet. Nüüd ei oska öelda, et siin oleks, ma ütlen, Paide teised mängijad ka ikkagi nagu appelleerinud selle vilele, et oleks kuulnud. Kas või nagu, ütleme selle. Lisad täis, Rami Saarma. Otse müüri, nurga löök. Laseb kohtunik edasi mängida. Ei lase, ongi kogu lugu. Ja Levadia jätkab täis eduga. Jätkab nii, et neil ei ole löödud ühtegi väravat. 6-0, 6-0, 2-0, 2-0 või? Jaa. Et antsid selles mõttes Levadia väga ja lahingu, nii et Paide panti selles mõttes niipidi paika, et...